Nā tana mahi hāpai hāpori i nā tau 11 ki muri, ka whakawhiwhia a Keri Kaa o Ngāti Porou ki te mētera a Kuini Irihāpeti. I te rā nei, ka whakamānawatia anōhia ia, ka riro i a ia te tohu tāpui mō tana hāpai i te iwi Māori me ngā tikanga toi. Anei te pūrongo a Anzac Pikia. He kaha nōna ki te pānui me te tuhituhi. He taonga tino nui whakaharikoa i te ngākau. He ngākau nui nōna ki te ao toi Māori. I whakatipuria mātou i konei i roto i ngā mahi toi. Ko ngā kaiārahi, ko ngā tohunga whakairo, pērā i a Pine Taiapa. Kei te whakamīharo anō ia ki te tohu nei. Ehara mōku anake tēnei taonga. Kia Nā te iwi o konei au i āwhina, nā ngā whānau, kei a rātou te kōrero. Ko te mātauranga anō tana kai, he kaiwhakaako Māori i Pōneke, he kaitohutohu ki tōna iwi o Ngāti Porou. He mema poari ia i te Whare Taonga o Te Tai Rāwhiti. Ahakoa nō Ngāti Porou au kei konei au e noho ana, Tētahi wāhi o taku whakapapa nō Ngāti Kahungunu, ā, kei reira anō tētahi wāhanga o taku aroha ki aku whanaunga o reira. He kaiwhakawā kapa haka, manu kōrero hoki. He wahine i mahi i te uepū o te waka toi. Nāna anō i tohu ki te Kōmihana Matua o Aotearoa mō UNESCO. Ko te ao kiriata, titihi o ana kaingākau. Tino kuia au, kua 70 aku tau, engari kei te, kei te kaha tonu. Ko te tohu tuarua tēnei kua whakawhiwhia ki a ia. I te tau 2001 ka pinea ia ki te tohu hapori. Anzac Pikia, Te Karere.